Heta oĩ oipurúva iselulár térã itávlet ojapo hag̃ua itaréa eskuelapegua, oinvestiga hag̃ua álgo, oike hag̃ua rred sosiálpe, oñentretene hag̃ua ha hetave mba'erã. Péro nereñatendéiramo, ikatu reju reñenvisia nde selulár rehe. Ikatu voi epensa ndaikatumo'ãiha ejapo mba'eve hese'ỹ. Péicha eñenvisiáramo, ikatu eperde nde traváho, ne amigokuéra, térã oiko nderehe peteĩ mba'e ivaivéva. Ndépa nereñenvisiáima hína nde selulár térã nde távlet rehe? La Biblia he'i ñañeha'ã hag̃ua jahechakuaa umi mba'e iñimportantevéva. Eñeporandumína, Añepyrũpa che nervióso térã che pire vai ndaikatúi jave aipuru che selulár? Nañeme'ẽipa enkuénta mboy tiémpopa amaña hína hese? Ndaikatúipa ni ake porã manterei alee rupi umi mensáhe oúva chéve? Chemomombyrýpa hína che hentekuéragui? Mba'épa opensa hikuái? Oiméramo upéicha, aníkena eñentrega, ikatúiti hína ekambia. Por ehémplo, emoĩ mboy tiémpopa emañáta nde selulár rehe ha eñeha'ã ekumpli upéva. Emaneha jave katu emoĩ nde selulár ndaikatumo'ãihápe ehecha ni ejagarra. Ejapomína lo siguiénte, pekaru jave nde rógape, pemoĩmba peteĩ hendápe pende selulár. Ha pe primero ojagarra orrevisa tojohéi la tembiporu. Eñeha'ã jepi emboykete nde selulár peteĩ ka'aru ha ejapo ótra kósa. Embogue nde selulár térã nde távlet reñeno mboyve, péicha epytu'u porãvéta. La Biblia he'i mokõi iporãveha peteĩgui. Upévare, ejerure peteĩ ne hénte térã ne amígope tanepytyvõ rekambia hag̃ua. Primera a los Corintios 9:25 he'i ñañeha'ã hag̃ua jajejokokuaa opa mba'épe. Ko'ág̃a ojagarrapaite la tecnología, péro ani eheja upéva ipu'aka nderehe. Epoĩmimi nde selulárgui, péicha revy'avéta ha rehasa porãvéta ne amigokuérandi.